Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Shadaqallahul azim. Bân sadhâjâna para tokoh aghâma, para kiyaè, para mas, para gawagis sè abdhina ta' mampu nyebbhut asma'èpon beliau sadhâjâ, amit cangkolang tanpa mengurangi rasa hormat abdhina dâ' ka beliau sadhâjâ. Segenap tokoh masyarakat, para seppo, para anom, para pejabat dhisa, wabil khusus Pak Tenggi asareng sadhâjâ perangkatèpon. Yang berbahagia, Sahibul Hajah, Bapak Fauzi sakeluarga, sekaligus keluarga bisan sè jhughânan hadir di tengah-tengah kita. Dan yang paling berbahagia, Ananda Fauzi, Hubbul Fauzi, asareng sang istri, Sela Silviana Agustin. Sè moghâ-moghâ kalabân barokah du'ana para ajunan, para kiyaè, para onjhângan, kamantan anyar ka'dinto èparèngè barokah fi aqdihima, barokah fi hayatihima, barokah fi dzurriyyatihima, barokah fi arzaqihima, barokah fi dinihima, barokah fi umrihima. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Ta' loppa dâ' ka para ajunan, para hadirin, para onjhângan, tarètan muslimin nahdhiyin rahimakumullah ta'ala ajma'in. Awalan sami-sami asokkor dhimèn dâ' ka hadirat Allah Azza wa Jalla, bi qauli alhamdulillahi rabbil alamin. Abâ' asokkor atas sadhâjâ nè'mat anugerah paparèng dâri Allah. Bhâghus sè aropa'aghi nè'mat kasehatan. Barokahèpon asokkor, moghâ terrosa abâ' èparèngè sehat wal afiyah, zahiran wa batinan fi taatillah. Sè songkan, moghâ-moghâ lekkassa èparèngè kasehatan, ollèya omor sè lanjhâng tor barokah. Amin, Allahumma. Èparèngè ghâmpang rejekkèna, semma' halal barokah rejekkèna. Sè ngaghungè tangghungan, moghâ-moghâ èparèngè nemmo jhâlân sè palèng ghâmpang. Amin, Allahumma. Èparèngè nè'mat salamet bahagia dhunnya wal akhirah, sehingga puncaknya abâ' mèlowa ni'matul kubra wa ni'matul uzma. Nè'mat sè palèng aghung èngghi ka'dinto nè'mat sekkena Islam bân iman è dhâlem atè, sampè' notopa omor kalabân husnul khotimah. Amin, amin, Allahumma amin. Shalawat ma'assalam ècabissaghina dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi panutan, junjungan, idola kita semua. Barokah dâri pamaosan shalawat bil julus au bil qiyam yang diiringi Jam'iyatul Hadrah, moghâ dhâddhi tandhâ wasilah abâ' paghi' diakui sebagai ummatta beliau Rasulullah yang dianggap pantas kaangghuy asarengngè beliau è dhâlem sowarghâna Allah. Maosan shalawat bil julus au bil qiyam moghâ nambâ'â barokah dâ' ka hajat sohibul hajah. Hajat ka'dinto moghâ-moghâ èparèngè salamet, Èparèngè ridho sareng Allah, èparèngè lancar sampè' lastarè. Amin, amin, Allahumma amin. Para rabu, para hadir sè abdhina amolja'aghi, Rasulullah pernah adhâbu, "Man kana fi hajati akhih, kanallahu fi hajatih." Sèra orèng maghâmpang hajhâddhâ tarètanna, maghâmpang hajhâddhâ tatangghâna, maghâmpang hajhâddhâ sasama manossa, lebbi-lebbi maghâmpang hajhâddhâ ghuruna, mabhunga orèng laèn, maka Allah bhâkal ajhânjhi, paghi' ketika napa' ka hajhâddhâ abâ' dhibi', abâ' bhâkal èpabhunga jhughân sareng Allah, bhâkal ètolong sareng Allah. Amin, Allahumma. Conto akadhiyâ rabuna ajunan è dhâlem acara walimah ka'dinto. Salaèn karna terro adu'aaghi sohibul hajah, hadirra panjhennengngan jhughânan terro mabhunga'a tuan rumah sè ampon sibuk mempersiapkan acara ka'dinto, alangkah bhungana sohibul hajah Bapak Fauzi acara ka'dinto dihadiri oleh ajunan, paghi' ketika napa' dâ' ka hajhâddhâ ajunan, Allah berjanji bhâkal mabhunga hajhâddhâ ajunan jhughân. Amin, Allahumma amin. Mengapa abdhina menyampaikan hajat? Mengapa abdhina menyampaikan hadis ka'dinto? Karena hadis ka'dinto berkaitan kalabân kamantan lakè'. Kamantan lakè' ka'dinto bukan orang yang asing menurut abdhina, di hadapan abdhina. Termasuk keluarga abdhina, keluarga Ru'yatul Husnan. Hubbul Fauzi ka'dinto usia mondoknya dihabiskan kaangghuy ngabdi neng è compo'. Abhânto ghuruna, abhânto abdhina, abhânto sakanca'an sè mondhuk, mabhunga ghuruna. Abdhina mendoakan moghâ-moghâ barokah khidmana lambâ' sè mabhunga ghuruna. Hubbul Fauzi sakaluarga bhâkal èpabhunga sareng Allah, bhunga dhunnya wal akhirah, èpaghâmpang membangun bahtera rumah tanggana, senantiasa dituntun oleh Allah, barokah dhâri ghuru-ghuruna, wabil khusus barokah dhâri almarhum Al-Arif Billah Kiai Haji Husnan bin Muhsin. Amin, amin, Allahumma amin. Jhughânan abdhina menitipkan dâ' ka Ananda Fauzi, Allah adhâbu è dhâlem Al-Qur'an sè berkaitan kalabân pernikahan. Korang lebbi dhâbuna Allah, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Orèng akaluwarga, dhâbuna Allah, sè lakè' bagaikan kalambhina sè binè', sè binè' bagaikan kalambhina sè lakè', nèka dhâbuna Allah. Kèdingngaghi, si, ma' mau sè katondhu, bân, si. Orèng lakè', seorang suami, diumpamakan oleh Allah dhâddhi kalambhina sè binè'. Sang istri digambarkan oleh Allah, dianalogikan oleh Allah menjadi pakaian seorang suami. Anapa Allah ma' adhâbu saka'dinto? Mengapa Allah menganalogikan pasangan suami istri bagaikan pakaian? Ma' ècontowaghi saka'dinto. Maksoddhâ ponapa? Ilmunya apa? Hikmahnya apa? Korang lebbi manabi èolatèn è dhâlem tafsirèpon ada 15 ilmu hikmah yang bisa diambil dari firman Allah ka'dinto. Cokop sampèyaghi tello', moghâ dhâddhi èlmo manfaat dâ' ka kedua mempelai kamantan anyar. Sè partama, anapa ma' kalambhi ghâmbhârân dhâri Pangèran? Orèng akalambhiyân tojjhuwân sè palèng otama èngghi ka'dinto notobhân auratta abâ'. Bânnè karna model, bânnè karna gaya, Pa'. Model gaya nèka nomer sakèyan, sè palèng otama tojjhuwân abâ' akalambhiyân, notobhân aurat, notobhân bâgiyân jhubâ'ân abâ' sebagai manusia biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Karna sebagai manossa andi' bâgiyân-bâgiyân jhubâ' sè ta' layak, tidak pantas dipertontonkan kepada orang lain. Jhubâ' ta' lebur. Conto bisaos, pamapanèn orèng lakè', paghânthengngèn, ghântheng. Sè jhâruk soksok palèng ghântheng, palèng soghâ', palèng berwibawa. Tapè pas ta' akalambhiyân sakalè, bengkang molos. Ghilâ ta' ghilâ? Ghilâ. Padahal orèng res-bâres kènè. Tapè karna auratta diumbar, dipertontonkan di hadapan orang lain, èlang bâres. Hilang harga dirinya sebagai manossa. Ma' di bengkang molos, Pa'. Ta' osa bengkang molos, pon. È attassa takwa'an, bâbâna ta' asarongan. Lebur ta' lebur? Iyâ ta' lebur, Pa'. Adung-ghâlandung. Orèng binè' jhughân saka'dinto korang lebbi pamapanèn orèng jhâruk soksok nèka. Bâdâ orèng binè' mapan, parasnya cantik, parasnya menarik. Pas ta' akalambhiyân sakalè, pas bengkang molos lèbât neng ka'dinto ka dâjâ ka lao', lebur ta' lebur? Ma' ta' patè kompak. Masè bânnya'an sè nyaot lebur. Ghânèka sè nyaot lebur, ampo pernah èsombher ghânèka. Bâgiyân tokang sniper, tokang kicker. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' lebur. Hilang martabat dirinya sebagai wanita seutuhnya, hilang kecantikannya, ècap ta' bârâs sareng rèng-orèng. Nèka bab aurat. Ketika aurat bagian jelek kita ditampakkan kepada orang lain, abâ' sobung règhâna. Enga' ka dhâbuna Pangèran ghellâ', katerrangan ghellâ', anapa lakè binè ma' dhâddhi kalambhi ghâmbhârân dhâri Allah, berarti tojjhuwân fungsi dhâri seorang suami menutupi kejelekan sang istri. Sè binè' kodhu notobhân kakoranganna sè lakè', karna manossa biyasa pastè andi' kakorangan, kacangkolangan, andi' dhusa, andi' kakhilafan, dan lain sebagainya. Ghi nyamana manusia biyasa, Pa'. Ngabhungana ka mantan anyar nè palèng mentok sabulân. Ghi lebbi-lebbi bertahan satengnga taon, sataon, marè ghânèka dhengdheng bâdâna, Pa'. Polè nga' mangkèn nè tamoyan kerrep. Èbhâringin kerrep, ta' onèng jhâruk soksok. Sami, masè rèng-mèrèng songkon, Pa'. Bhâkon èojhânè malolo. Sajân dhengdheng cèthagghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Tidak akan bertahan lama, Pak. Kesempurnaan yang tampak di awal ketika ghi' nyar-anyaran luntur beriringan kalabân berjalannya waktu. Oh, ètemmo binèna jhâ' andi' kakorangan nèka. Oh, buru nampa' sè lakè', oh, tang lakè' ternyata cerrè' orèngnga. Sè binè' pon tampa', oh, tang binè' ternyata cerrèmpè' orèngnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, nèka tugas suami dan istri menutupi sisi-sisi yang menjadi kekurangan, kejhubâ'ân dari pasangannya masing-masing. Jhâ' sampè' aib di dalam tubuh keluarga diceritakan kepada orang lain. Sènga' Fauzi sareng rajina, mon bâdâ kacangkolangan, kejhubâ'ân, aib keluarga, totobhân. Sè sala, pabhendher. Sè korang, samporna'aghi. Nyo'on tarèman. Jhâ' sampè' kakorangan di suami kalian, di istri kalian, ècarèta'aghi ka orèng laèn, dhâddhi fitnah. Karna bânnya' mangkèn nèka. Èbhâringin ta' onèng è kanto, Kajhubâ'na sè lakè' èkacarèta sareng binèna sakanca'an. Èghâbây rojhâk. "Tang lakè, Ju, pèra' odi' jhâuna arako ka Bali, ta' andi' apa rè, Ju? Ta' kellar mellè apa, Ju? Ghellâng ya' pagghun sè karèt, Ju. Ta' ghellângan emmas sakalè." Kancana sè ngèdingngaghi teppa' ghâil, Pa'. "Ma' andi' bu-obuwân nga' jiyâ bân," èkowa para tarètan. "Ta' la buwâng bânnya' rèng lakè'," èkowa para tarètan. Pèsa ta' pèsa? Atokar ta' atokar? Tokar jhâ' bâdâ sè let-nyolet. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto bahayanya aib keluarga, kekurangan keluarga diceritakan kepada orang lain yang orang lain belum tentu faham keadaan tubuh keluarga kita. Dhâddhi nyo'on ngastètè, aib keluarga nyo'on tarèma, bânnè coma bhâghus, jhubâ'ân tarèma jhughân. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè kedua, mengapa Allah menggambarkan suami istri bagaikan pakaian? Orèng akalambhi, kalambhina mencerminkan orèng sè ngangghuy. Mon bâdâ orèng akalambhiyân jubah, gamis, otabâ atakwa'an sarongan, asurbanan, ghenna' sareng odhengnga, ghânèka mon ta' lopot, kiyaè, habaib, masyayikh, dan lain sebagainya. Tokoh aghâmana. Mon bâdâ orèng akalambhiyân dinas, mon ta' lopot Pak Camat, Pak Tèngghi, Pak Bupati, pegawai, dan lain sebagainya. Mon bâdâ orèng akalambhiyân medis, mon ta' lopot perawat, dokter, dan lain sebagainya. Mon bâdâ orèng binakal, aos kaos partai, PKB, PDI, dhâbuk neggu' arè', berarti tokang arè'. Bânnè Pak Dewan ghânèka. Pèra' kaossa PKB ghânèka. Bânnè Pak Dewan. Mencerminkan orang yang memakai. Lakè binè korang lebbi saka'dinto, Pak. Mon bâdâ orèng lakè' mapan, ta' kèra jhâu, biyasana lakèna mapan. Ngaghungè lakè yang sukses, aghirèng adidik rajina sopajâ dhâddhi mar'atun shalihah, wanita yang baik. Lèsanna mapan, ta' co-ngocowan, ta' afitna'an, ta' bhânta'an jhubâ'ân orèng laèn. Kadhâng ghânèka sapakèt sareng rakana, lakèna. Kadhâng lakèna jhughân saka'dinto orèngnga latèn, sabbhâr. Mon bâdâ orèng lakè' mapan akhlakka zahir batinnya, ta' kèra jhâu di sisinya pasti ada wanita yang shalihah yang setia mendampinginya. Sabhâligghâ, amè' bâdâ orèng binè' sè tèngkana ta' saè, Pa'. Lèsanna ta' saè, ghulina ta' saè, parasangkana, pèkkèrra ta' saè. Oh, ampo sapakèt sareng lakèna, Pa'. Sè binè' cerèmpè', sè lakè' ampo lebbi cerèmpè' polè, Pa'. Sè binè' biyasa cerrè', ampo sè lakè' lebbi cerrè' polè biyasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, du'aaghi moghâ-moghâ Ananda Hubbul Fauzi sareng rajina bisa dhâddhi pasangan sè sami mencerminkan kebaikan di antara keduanya. Amin, amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Yang terakhir, yang ketiga, anapa Allah ma' aghâmbhârraghi kalambhi? Abâ' akalambhiyân bâdâ okoranna. Empèyan mon bâdâna nè'-kènè' bâdâ okoran S, bâdâ M, bâk aèssè sakonè' okoran XL, bâk po-lempo nga' ghulâ XL, bâk rajâ polè lempo double XL bâdâ, Pa'. Nang-tennang, Pa'. Ta' cokop double XL, bâdâ triple XL bâdâ. Mon ta' parcajâ, entar ka KDS sampèyan tanya triple XL bâdâ, Pa'. Ghi mon sobung ta' cokop triple XL, terpal ghânèka bulung buko', pon. Cè' sobung polè okonna palèng rajâ triple, Pa'. Pas ta' cokop, ghi' bânner ghânèka pon, kaghulung pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebagai manusia kodhu menyesuaiaghi kalambhina, okorna. Jhâ' sampè' sè kènè' mondhut okoran XL, ghi' dhâddhi jubah. Orèng lempo mondhut okoran M, paddhâng bujella. Ta' bisa. Kodhu nyesuaiaghi. Suami istri korang lebbi jhughân saka'dinto nyesuaiaghi kabâdâ'ânna. Mon sè binè', rajina Fauzi nèka, orèng binè' sè ghi' ta' patè dewasa, sè lakè' kodhu pènter adidik, kodhu pènter ngemmong. Mon sè binè' nèka manja, Fauzi kodhu bisa lebbi dewasa. Mon sè binè' ghi' ta' patè bisa jhâu dhâri rèng seppona dhibi', kodhu pangartè. Kodhu pasemma' ka orèng seppona, ka mattowana. Mon sè binè' ghi' ta' patè bisa amassa', jhâ' patè mènta rèng-sabhârâng. Èngghi. Sè binè' jhughân saka'dinto nyesuaiaghi kabâdâ'ânna sè lakè', otamana urusan ekonomi, urusan finansial. Mon sè lakè' ghi' maraba-raba ekonomi, jhâ' patè mènta rèng-sabhârâng. Mon sè lakè' ghi' ngoli, Pa', jhâr-ajhâr ngoli, jhâr-ajhâr mandiri, sè binè' jhâ' theng-mathetteng mènta ghellâng emmas, Pa'. Mon sè lakè' pèra' èghu'-ghângghu' ngarè', jhâ' maksa mènta Vario, Pa'. Kènè' sè ngarè' tèghâri nga' ghudhung ghânèka, Pa'. Bâ'ân ghi' neng tengnga'na panas, tèghâr bânnè celleng, bungo tèghâr, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyesuaiaghi. Sè lakè' hotang lakè' ghi' merintis, du'aaghi jhâ' nyè-nganyè. Tarèma bâdâna. Rejekkè sakonè', alhamdulillah. Rejekkè rajâ, lebbi sokkor polè. Kadhâng rèng mangkèn termakan gaya. Termakan gayana orèng laèn, bhântana orèng laèn, gengsina lingkungan. Kadhâng bâdâ, Pa', lingkungan sè gengsina nèka tèngghi. Sè mon kaluwargana ta' patè andi' èkasèya, bâdâ. Bâdâ, Pa', ampo, Pa'. Sè mon ta' patè soghi, rèng rat-malarat, ta' patè èangghep, tan. Èngghi, bângo' ngala' bâdâna, sè pentèng ta' arajâi otang, ngala' bâdâna. Compo' mampuna nga' nèka, ghi' nga' nèka pon sè èkennengngè, sokkorè. Sapèda bâjâna sapèda bâ'-jubâ', ghi' ghânèka pon. Jhâ' mandhelli ka sè dhin rèng laèn, Pa'. Jhâ' gengsiyân, Pa'. Sè lakè' ghi' maraba-raba ekonomi, maksa nompa' Vario, ghi' tèghâr dumeng sè lakè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi' ghânèka pon Jupiter ghânèka tompa' pon. Sala Jupiter ghi' STN-an, Pa'. Kadhâng bâdâ STN, kadhâng sap-nyapsap ka BMT, BRI, adhu, dâ' emma jân ghulâ. Jhâ' nyè-nganyè, jhâ' gengsiyân. Bâdâna sapèda pangarè'an ghânèka angghuy pon tompa'. Amèt ka sè lakè', ka sè binè', "Mayu, Kang, tar namoy." "Èngghi torè, Dhi'." Èstarter sapèda pangarè'an. Sala èstarter matè lampuna. "Matè lampuna, Dhi'." "Tèghâl, Kang, ghulâ sè nagghu' apatrina, Kang." Sih, ma' cè' romantis jân ghulâ. Bânnè kabahagia nga' nèka, kobâsa odi' nga' nèka, Pa'. Sè pentèng ta' arajâi otang. Èjâ-kajâ sareng sè binè' nagghu' patri sanèka, Pa'. "On-laon, Dhi', on-laon, Dhi'. Cora ya adâ'ân, Dhi'. Pateppa' nagghu' patri mè' aghulu, Dhi'." Aghelu' sè binè' nyambellut. Cè' romantis sareng jeruk sok-sok, Dhi'. Sè binè' ajâng-ghâlujâng, Pa', ru-ghâruwân pokang. Jhâ' ru-ghâruwân, Dhi'. Mè' labu. Pokang ghâtel, Kang. Saporana ghellâ' marè mowa' dârâmèyan, ta' èpandi'i sapèda. Èghâllu' sè lakè', masya Allah, nagghu' patri èjâ-kajâ sanèka, Pa'. Ghi' kèna jhâlânna rontak, ghi' ta' sèpa' nagghu' ghâghâr nyono' ka jhurâng, ghâghâr. Ghânèka bhâkal dhâddhi sapèda sajuta kenangan paghi' mon pon sukses, Pa'. Daripada maksa'aghi Vario sampèyan sajuta sabulan. Kan ta' lebur sakalè. Dhâddhi nyo'on tarèmana kedua mempelai, sang suami, sang istri, nyesuaiaghi kabâdâ'ânna masing-masing, nyamana marintis, matoro' jhughân ka mattowa, Matowa jhâ' mi-cerremi. Karena bânnya' perceraian sè bâdâ neng Bândâbâsa, 80% penyebabnya adalah mertua sè terlalu ngecèpèk. È beringin, ta' onèng jeruk soksok. Padâ. Nombuk. Padâ bhâi. Mantona neng-enneng sala, kalowar sala, aghuli sala, neng-enneng sala. Nyè-nyè èrasanè, ngakan malolo lakèna bâ'na. Tèdung malolo lakèna, kalowar malolo lakèna. Ghi mon ta' terro andi' manto sè ngakan tèdung kalowar malolo, sè ijâi ghuru kala' manto. Sè omor 70, tèdung ta' abit, satengnga jam jâgâ dhibi', sondhep kè' cèthak, bâto kè' tabu' rèng sabârâng. Ngakan ta' bânnya', ten, satengnga pèrèng pon, wâ'-uwâ'ân pon. Pon, ka. Kaulâ matoro', orèng seppona kodhu ngorèngè jhughân pernikahan ka'dinto, ikut campur jangan terlalu dalam. Ollè ikut campur dalam urusan nasehat, malaèn, neng è tengnga dhâddhi wasit. Jhâ' sampè' memihak. Kadhâng mantona èrasanè malolo, Pak. Sobung karè matana malolo. Ta' kellar apèsa. Nèka bânnya'. Kaulâ sènga' matoro' kedua mempelai, kedua belah pihak, kèmanèn pernikahan ka'dinto sè èsalamettèn, sopajâ dhâddhi kamantan pernikahan sè salamet dhunnya wal akhirah. Amin. Amin. Allahumma amin. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, dhâri awal hingga akhir bânnya' kakhilafan, kacangkolangan dhâri abdhina. Abdhina nyo'on sapora, wabil khusus dâ' ka para ghuru, para kèyaè. Hadza minni wal afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.